Хакас тілін хайраллап халарынҷа тиксі республикада алғым тоғыс апарылчатханда, пос тілін ӱгренчеткеннернің саны чылдаң чылға хозылып ла одырча. Чоохтирға кирек, пу кирекке ідӧк хакас тіл ӱгретчілері улуғ хозым итчелер. Пӱӱнгі кӧзідібістің матыры Алевтина Петровна Кайдачакова институт тоосханнаң ала Пии аймаандағы Бондаревтегі ортымах школада хакас тілі ӱгретчізі полып, айтыс пілбин тоғыс апарча. Мин Чоғархы Кіндірліг аалда тӧреем, андох ӧскем. Пу школаны тоосхам, 89 чылда институт тоозып. Вот мин пеер килгем тоғынарға. Ӱгретчі тоғызына. Но сыннаң даа мин школазар парарға сағынмаам. Школада ӱгренчеткенде, анда даа мин 10 класста театральныйзар ӱгренерге кірерге сағынғам. Анаң пастағы турға чӧр килгем. Ікінҷі турына сылтағ хайзы минің палғалыстығ нимес, аның ӱчӱн пар полбинғам. Сағынғам музыкальный училищезе парарға. Ну, иҷемнең аҷам позытпааннар андар. Анаң сағынғам, сағынғам. Пеер ле документлер пирібіскем. А школада мин хынчаңзым русский язык, литература, хакасский язык, литература. Аннаңар пу факультетсер кірібіскем ӱгренерге. Алевтина Петровнаның прай чуртазы ӱгредіг киреенең пик палғалыс парған. Бондаревтегі школа орыс тілліг школаларның пірсі полза даа, мында Маткечік паза Чоғархы Кіндірліг, Тоң Хакас ааллардағы піліс алчатхан ӱгренҷілер хакас тілін ӱгренчелер. Тоғызына прай позын тӱгеде пиріп істен парчатхан ӱгретчіні пӱӱнгі кӱнде хакас тіліне ӱгредер частар хызырылчатханы паза палаларның саны чылдаң чылға асхынах полчатханы сағыссыратча. Мин тоғынарға килгенде, пістің школада 600 пала саналҷаң. Ам пола-пола килгенде, саңай асхынах пол парды. Школа соонда, ой, институт соонда полған минің русский язык частары полғаннар, хакас тілі. Ол туста пістің олған кӧп полған класста, ам класстар прай пораластығ пол парғаннар. Параллелькалар чоғылар. А ол туста ікілер параллель полҷаң, орыс клазы, хакас клазы полҷаң, хакас клазының чарылҷаңнар подгруппаларға, английский, хакас тілінге, частар кӧп полҷаңнар. Мин килгенде Нина Николаевна Сыргашева тоғынчатхан. Анаң минің соомда, мин нинҷе-де чыл тоғысханда, піс ӱгретчі килген, ӱзӧлең тоғынғабыс пір туста. Прайзына частар читчең. А пола-пола вот олғаннар асхынах полыбысхан, частар хызырылысхан, иди мин чалғысханы халғам. Частар хозылбинчалар, хызырыл парған. Мының алнында тиңнестірзе, мының алнында олғаннарға турбинчалар. Мының алнындағылар табырах оңарҷаңнар, ам пол парча, иди пір полғаны частар анҷа хызырыл парған, полғаны теманы пір ле час пирілче, пір ле темаға. Даже алты класста читпинче прай теманы иртерге. Пу пістің ле нимес, ол хаҷан программаларда алыстырғлап чыхханда, піди исең кӧп школа піди кір партыр. Хаҷан чыылыссаң, исең нинҷе-де ле школада пістің хакас тілі частары хоза пирілче. А паза чоғыл, прайзының піди асхынах. И прай даа ӱгретчілер анзына хомзынчалар. Саңай мындағ нандырығлығ ӱгренҷілер, кем ӱгренер сағынча, олар ла кӱстен парчалар. Амғы туста олғаннар, пістің палалар, минің палаларым, мин санапчам, олар чахсы тіл пілчеткенге саналчалар, чахсы чоохтасчалар тілнең. Че хығырып алзалар, алар ниме хығырғанын оңар полбинчалар. Улуғ класстары піл пол халчалар, а мына пис-алты класс сидік хайдар оларның. Иҷе-пабалар прайлары палаларға хайбинчалар. Анаң килзе ибдегі тоғысты хатап класста идерге. Анзының уже тус читпин парча. Тус читпинче, олар оңарылминчатханы. Пір нимені, пір абзацты ӱзер хати хығырчабыс. Че чоохтап пиріңер, ниме деңер, олар чоохтап полбинчалар пірдее. Ол пис-алты класста иди. Маткечіктің Кіндірліг палалары ӱгренче, олар анда аалда ӱгренмеекче, хайди тигі, сыныхтағда тутчалар оларды. А пеер килзе, оларға пой ла пол парча. Кізі сыныхтағда тутпинча, хынза ӱгренчебіс, хынза ӱгренминчебіс, иди арах пол парча. Пӱӱнгі кӱнде ӱгредіг кирее пір орында турбин, алнынзар ла халапча. Городтардағы паза аймахтар кініндегі школаларда компьютер технологиялары кирілчеткенде, палалар даа наа оңдайларнаң тузаланып, пос тіліне тартылчалар. Че ноға-да аалдағы школаларда наа технологиялар толдыразынаң кирілбинчелер. Бондаревтегі школа андағох оңдайларда пол парған. Мында уроктарда наа технологияларнаң алғым тузаланар оңдайлар чоғыл. Аннаңар ӱгретчіге позының методиказы пастыра пос оңдайлы ӱгренҷілерге тирең пілістер пиріп одырарына ӧӧн хайығ айландырарға килісче. Ӱгренҷілер дее ачых-чарых кӧңніліг, чахсы пілістіг ӱгретчінің уроктарына хынып чӧрчелер паза чахсы ӱгренерге кӱстенчелер. Алевтина Петровна мағат объяснять полча. Мин хынчам, ну, хакас тілі ӱгренерге, хакас тілінің кружогына чӧрчем. Піс анда пьесалар, ну, кибелістер ӱгренчебіс, сценка. Мағаа хайди кӧңніме кирген «Айдолай», ну, сценка. Тоня Мишакованаң Валерия Чебодаева Чоғархы Киндірліг аалдаңнар. Олар чахсы ӱгренчелер, аймах спорт кӧрімнерінең айғасчалар, ідӧк хакас тілінең прай иртірілчеткен марығларда ӧткін араласчалар. Алевтина Петровна пісті ӱгретче пис класстаң сығара. Мин сағынчам, ол мағат ӱгретче. Аның уроктары хынығ полчалар. Піс аның уроктарда хығырчабыс, прай ниме піл полчабыс. Хайдағ пілбинчебіс сӧстер, ол піске оларды объяснять пол пирче. Анаң піске пілістіг пол парча. Пістің вообще вторая половина піс артчабыс. И пістің кружок отдельно полча. Анда хынығ, кӧп ниме піл полчазың. Хакастарның хынығ традицияларын, обычайларын. Піс кӧп марығларда чӧрчебіс. Марығласчабыс мағат. Піс чӧргебіс Катанова. Анда піс алғабыс пір орын, пастағы орын скороговоркалардаң. Чылтызахтарда марығларда мин ал полғам ікінҷі орын. Анаң піс чӧргебіс Ағбанзар. И анда, ну, хайди тигі. Ну, анда мин финал кіріс полбаам. Мин хынчам Алевтина Петровназар чӧрерге. Анда мағат, хынығ, меге Алевтина Петровна мағат полысча, кӧзітче, чоохтапча, хайди ниме идерге, кибелістер пирче. Второй половинада піс халчабыс Алевтина Петровнаға кружоксар. Піс анда ӱгренчебіс кибеліс, чоохтар, пословица, поговоркалар. Алевтина Петровна полған на ӱгренҷізіне пар саснаң хайча. Аны ідӧк прай ӱгренҷілері аарлапчалар. Тоғызынҷы класста саңай оолағастар ла ӱгренчелер. Маткечік аалдағы паза Чоғархы Киндірлігдегілер. Олар пір чӧптіг ынағ тудынчалар паза уроктарда чахсы тоғынарға кӱстенчелер. Мин хакас тілінің уроктарға хынчам, хайди Алевтина Петровна илтче. Пос тіліме хынчам, пістің прай чӧбібісте, прайзы чоохтапча тадар тілін. Мин халындызым Владивостоктаң, ол анда чоохтапча тадар тілін. А школада піс алғыстарнаң хада чоохтасчабыс. Алевтина Петровна мині пис класстаң сығара ӱгретче. Ол мағат ӱгретче. Урокта хынығ ниме пірее чоохтапча. Пірее хомай ниме пілбес. Ол, мин аны сурапчам, ол меге объяснять пол пирче урок соонда. Ол пісті марығларға чӧрче, олимпиада пісті ниме итче. Мин хакас тілін хынчам, мин аарлапчам позым тілім. Мин чӧрем аалда Верх-Киндірлада, Алевтина Петровнада ӱгрен парим 5 чыл. Мағат ӱгретче, чахсы ӱгренчебіс. Хырыспинча, піс кӱстенчебіс ӱгренерге пір тілні. Мин пос тілімге хынчам и всегда чоохтазам. Чуртапчам мин Киндірліг аалда, ӱгренчем мин мында пис класстаң сығара. Кӱстенчем пос тілімні мағат ӱгренерге, пірее хайда мағат пілбинчем. Алевтина Петровна всегда меге полыс пирче прай нименең. Прай объяснять пол пирче. Мин Алевтина Петровнаға улуғ алғызым читірчем. Піди мағат теманы піл полбаза, ол пісті индивидуально артса, піс занимаемся, а анаң уже прай ниме мағат пар сыхча пістің читіре. Ибде прай пос тілінең мағат чоохтасчабыс. Пос тілін пілбезе, мин сағынчам, ол кізі саналча чӱс чох кізі. Пис класстаң Алевтина Петровнада ӱгрен парим, чахсы ӱгретче. Прям полбин турзам, урок соонаң халчам, сурап алчам, чоохтапча прай, хайди ниме. Тоғызынҷы класста ӱгренчеткен Мишаков Оскар хакас тілінҷе сыныхтағны таллап алған. Алевтина Петровна Оскарны уроктар соона артызып, консультациялар иртіріп, сыныхтағларға тимнепче. Ӱгретчі Оскарнаң ам даа кӧп хоза тимнегліг тоғыстар апарарға килізер. Анаң пасха Алевтина Петровна ідӧк кружоктар пастыра ӱгренҷілерінің чайаачыларын азарға хабасча. Кружокта пис класстаң пасти улуғ класстарға теере ӱгренҷілер араласчалар. Олғаннарны Алевтина Петровна пос тіліне, культуразына, кибір-чозахтарына ӱгредіп одырча. Кружок пастыра олар кибелістер, сарыннар, тахпахтар ӱгренчелер, ойыннар, теелбектер турғысчалар. Аймах синде марығларда араласхан соонаң алҷаастарын тӱзедіп, кӧңнілерінең ӱлесчелер. Тозахтарға чӧрген кӱнібізеріміз алар. Араласхам конкурс ораторов, кибеліс чоохтаам. Анда хынығ полған, кир полғам, кем хайди выступать полча. Анда хызыҷах полған, ол мағат чоохтаан. Ол пастағы орынны ал полған. Минің номинацияда кӧп кізі полған. Мин ал полғам ікінҷі орын. Кибелісті мин кӱстенгем ӱгренерге, мағат выступить. Мин санапчам, кирек араласарға. Надо кӧп хати чӧрерге выступать, чтоб волноваться полбасха. Анда чарир посты кӧзіт пирерге, пасхаларын кӧр поларға, хайди чоохтапчалар. Анаң идӧк же прай, ну, ӱгреніп аларға, хайди олар чоохтапчалар. Мин сағынчам, мындағ марығларның тузазы пар. Ортын класс ӱгретчізі чӧрзе, нинҷе-де чыл сала перерыв пол парыбысхан, тынаныбысхан, пу чыл хатап парған. Че, Надя, тігі чылларнаң теңнестірібіс, кичеегі кӱнні теңнестірібіс. Тігі чылларнаң теңнестірзе, пу ниме пірсінде мин чоохтабысхам кӧмес хомай арах. Так. Мин чоохтаам басняны Тиниковтың, ол арах полған. Анда кӧп кізі чоохтаан, мин конкурс ораторовтар чоохтаам. Анда иң мағат чоохтабысхан хызыҷах олох. Ол Хызыл Хара суғдың, ол піди чоохтаан, ниме, с эмоциями, ниме. Прай кӧңнін салып. Прай кӧңнін, ниме, салыбысхан сценада. Уғаа мағат чоохтаан. Мин санапчам, ол пастағы орынға турғысты. Піди мағат чоохтирға, надо, ниме, заранее готовиться пол турарға, кӧп хығыр турарға. Андағ даа мағат результат полар. Так. Мин иди сағынчам. Мин пілдім, кирек больше сығарға сценазар. Анаң ла ол хорыхчаң ниме чіт парар. Оолағастар, хызыҷахтар постарының чайаачыларын аймахтаң пасти республика синіндегі «Чылтызахтар», «Ине тілі», анаң даа пасха иртірілчеткен марығларда аралазып, постарының чайаачы устарын турыстыра кӧзітчелер. Сигізінҷі класста ӱгренчеткен Павел Кандыков Маткичік аалда чуртапча. Сценаа ол пасталығ класстарнаң сығып пастаан. Ам даа ол аймах синде иртірілчеткен марығларда аралазып, позының чайаачы узын матлама кӧзітче. Мин тігі чыл чӧргенде ойнаам Айдол. Ай, так, Айдол иди, я? Ну. Так, чоохтаң позыңны. Мин анда кӧмес ын салғам сӧстер. Мин тігі чыл, этот, волноваться тың полғам, а пу чыл андағ тың нимес. Тың полбазың, я. Алексей Толмашов. «Хара суғҷах». Хара суғҷах, кӧрерге син уғаа найлы кічіҷексің. Пір ӧӧр малға ізіг син, ізігі дее читпедігзің. Соох саңай топпарбин малға суғат полчазың. Ізігі ӱзе сол парбин, чонның соохсын хандырчазың. Хара кӱнерті кӧглерге хайнаң алчазың ырларны, аймах пасха ӧңнерге хайнаң алчазың сырларны. Хара суғҷах, хара суғҷах, сағаа кӧмес атар хапчам. Аның ӱчӱн син тарынмадох, сағаа тӧптеп аларым килче. А чоохтап пирер. Пастағы орынға сығып парарға сиге ниме читпин халған полар кичеегі кӱнде? Хомай чоохтабазың син. Наверное, это чувство передать, как будто ол сын полған. Так, то есть читіре, наверное, артист чіли ойнап полбин халғазың, я? Да. Кӧңніңе кірген ме мындағ конкурстарда араласарға? Но, кӧңніме кірген, анда кізілерді кӧрерге. Оларға тоже равняться поларға, чтоб полегче мағат чоохтирға. Так, чахсы, тиңнезерге оларға, я. Вот орта сағыс. А кичее кемнің артых кӧңніңе кірген? Вячеслав. Вячеслав. Тахтагин, что ли? Ол оның тағы ба? Но. А пістің чағдапча ӱлӱкӱн хайда? Кичее чарыдып пастыпсар? Іҷеге. Іҷеге, я. Хайда сен араласчазың? Кибелек чоохтазың, ой, сарын санап, теелбек салып пирерҷіксің. Сен теелбек салып пирерҷіксің, я? Мин сағынчам, ам сценка ойнабызар. Піс ханҷа уже кибелістер чоохтапчабыс. Ам сағынчам, кӧмес пасха алызыбызар. Так, осылай кӧмес пасха ползын, ойын, я? Альбина? Пілбинчем. Хайди чӧптезелер? Маткечіктегілер, піс мында тимненмезе, Паша кибеліс килістіре, я? А вот сарын пірдее санап пирбеш. Хайдағ сарын? Ну, іҷенің ары. Іҷенің ары, я. Іҷе кӱні, іҷенің сарыны. Так. Іҷенің часхызы. Может, іҷенің часхызын, так. Чахсы. Кӧгенекті кизіп алғанда, ноға икчелей алып албаҷаң. Алныңарға сығып ох турғанда, алтын сӧзімні ноо чӱгӱртпеҷең. Алевтина Петровна Кайдачакова, чайаачы кӧңніліг кізі, ӱгренҷілеріне чахсы кӧзідім полча. Ол позы даа аймах синде иртірілчеткен марығларда узун кӧзітче. Республика синінде иртірілчеткен айтыс марығда ол пір ле хати араласпаан. Пастары чайхалар. Хыримда турған хыс аланы кӧкленіп. Ӱгренҷілерін ол ідӧк олғаннарның айтыс марығларына сығарча. Тайға порай пас чӧрзем, тиит ағас пазы чайхалғай. Толғалып турған пу хысты толап алар ах чаңпар. Марығларда аралазарға кӱстенчебіс. Палаларды кӱстенчем, мин тіпчем, минің пасха кізі аны хайди-да мында пірдее итпинче. Мині чалғысхан ол нимені ал халарға кӱстенчем, наверное, идея орта полар, чтоб чіт парбаан. Ол тахпахтар, сарыннар. Вот иди олғаннарның ол сарыкенің. Ну, вот минің сағызым, сағынчам, паланы кічігдең сығар, музыка, палалар кічігде прайлар артист, артист поларға. Аннаңар оларды кічігдең сығар, пос сарыннарын, пос чозының искіріп ӱгретсе, олар тілге тартыларҷыхтар. А парлар олғаннар, хайзылары постары кӧңнінең араласчалар. А хайзында чӧптирге килісче, кем позы кӧңнінең араласча, оларның сидіглері пӧзік арах полчалар. Чалғысханға меге сидік анзының учурапча. Мының алнында ынар хас пайрамы чӧрҷеңзібіс піс, орыннар алҷаңзыбыс. Нанда парза чалғысхан, хоза кізі кирек. Меге чалғысхан сыданарға сидік, андағ улуғ марығларда аралазарға. Чоохтирға кирек, Алевтина Петровна тахпахтирға чайалған кізі. Тахпахтир ағаа іҷе-пабазынаң пирілген. Чайаачы сӧбіреде тӧреен-ӧскен кізі кічігдең сығара сценаға сығып пастаан. Позының узун матлама кӧзіт турған, читі класстаң сығара сарнирға пастаан. Соонаң тізең, Алевтина Петровнаның пір тоғызы школада полған, паза пірсі клубта. Институтта ӱгренчеенде, позымны сизінгем, пірееде хайди-да рифмалап чоохтаныбызарға киліс парҷаң. Пірееде стих пірееде тахпах ниме килҷең. Но мин анда тың даа хайығ салбаам. Ойын пазында ол прай полҷаң. Мының алнында сарнабызарға ол меге пірдее тудығ чох полҷаң анзының. Тахпах таа сарнирға пірдее хайди-да хорыхпаҷаң, туртухпаҷаңзым. Минің иҷем-абам андағ полған полар, наверное. Тахпахчы полғаннар. Кайдачаковтарның, абамның аҷазының улуғ сӧбіре полған. Оларның прайзы мындағ хайди-да музыка саринзар салылған, наверное. Пістің дее сӧбіреде піс прайзы сарнапча. А тахпах ол пиріл партыр аҷамға паза меге. Кізінің кӧңні полчатыр ол. Кӧңні. Пір туста хайдағ-да марығда чӧргенде, гимназия, наверное, ибзе килгенде, вот ол кізінің кӧңнін тибіредібізерге кирек полчатыр. Аның кӧңні тибіреп парза, вот ол сыхчатыр кізінің істінең андағ тахпахтар. Тибіреп парза. А піди ит парза, пірееде полча, мин чӧрчем, хайди тирге. Таң чӱрегім сарнапча, таң сағызым минің сарнапча. Пірееде олаңай сарын ол сарнап чӧрче, пірееде тахпах сарнапча, позымның істімде иди. Тастына мин аны сығарбинчам, хыңнанминчам, а ол істімде иди полча. А пірееде айзым. Алевтина Петровна Кайдачакова паарсах іҷе ікі пала ӧскір салған. Хызы ідӧк аның чолын пасчатханына, хакас тіл ӱгретчізі поларына іҷе кізі тың поғдархапча. Ол хыҷа сағамғы туста ідӧк Ағбанда техникумда ӱгренче. Соонаң арса институтсар кіріп, ӱгретчі чолын пазарына ізенче. Алевтина Петровна андағ кізі, прай нимені ситкіп кӧріп алча, хайдағ даа марығларда аралазып, ол позына тузалығ ниме алып аларға харасча. Андағ аның хылии, посты кӧзідіп, пасхаларын кӧріп, ниме-де ӱгреніп аларға. Аннаңар даа полар ол тіл суриина чарыдылчатхан аймах семинарларда, чыылығларда, наука-практикалығ конференцияларда, форумнарда, мастер-класстарда, фестивальларда тӧремел араласча. Анзы тізең, ӱгретчі пілізін алғыдып одырарға чахсы хабасча. Район синінде піс хайди пасха кізіні кӧріп аларға, пірееде постың кӧзіт пирерге, я, тігі республикада ӧӧнінде хайди пасха кізілерні кӧріп аларға сағынчазың. Ӧӧркі арах пастыхтарны тыңнап аларға, хайдағ наа информация. Минің позымның піди хайди тигі. Полча, ну, наработкалар ба. Анзы хайди-да читіре ле тустаппин халчам, тігі ниме итіп, ызыбызарға. Піди маң тус полза, піди уроктар соонда мында школада одырзаң, анда даа. Хайдағ-да сағыс кірче, чайаачы сағыс кірче, алай, но ниме, хаҷан пірдее чох полза, сымсырыхта одырчатсаң кабинетте. Аннаңар мин уроктар соонда пірееде киліспесче, ибзе парбас, мында халза, хайдар даа истенчем. Уроктар соонаң Маткечік паза Чоғархы Киндірліг ааллардағы ӱгренҷілерні ибзер автобустығ тартчалар. Аннаңар даа маңнан халарға кирек полча, ибзер парғанҷа кружок иртірібізерге, пайрамнарға чарыдылған ойыннар тимнебізерге, алай ба консультациялар иртірібізерге. Кем ниме идерін марығларға, пайрамнарға тимненчетселер, азынада класста ӱзӱрчелер, анаң соонаң репетицияларны иртіріп пастапчалар. Улуғ пайрамнарға тимненчетселер, хай пірее тустарда Чоғархы Киндірліг аалдағы клубтың устағҷызынаң Вячеслав Филиппович Сагалаковтаң хада пірге тоғыс апарарға килісче. Сағам тізең, олар чағдапчатхан Іҷе кӱніне улуғ ойын тимнепчелер. Олғаннар даа прай кӧңнілерін салып тимненчелер, сарыннар, кибелістер ӱгренчелер, ойыннар турғысчалар. Матламы тимненіп алып алған соонаң олар іҷелерін, ууҷаларын пайрамнарынаң алғыстап ӧріндірерлер. Артист кізілер уйатха кірбес ӱчӱн мағат иди тимненіп аларға кирексібістер, я? Лераның пасталар. Я, кибеліс чоохтирың. Яков Андреевич Тиспереков, «Іҷем чирі». Кӧп пӧгіс оттар аралай чӧрзем, кӧп сағыстар сағын чӧрчем. Синің сілииңе хайди даа хынзам, мыннаң артых сӧс таппинчам. Аймах сіліг чахайахтарға аарлаа чіли мин чарбинчам. Аарлығ чуртасты кӧріп одырзам, кӧглир кӧңніме минің килче. Пістің хакас сариннар чӱрекке хайдар-да тииртір, мелодичный орыс тілінең тізе, я, иди сарнапчабыстар. Пасталып. Пір, ікі. Чир чӱрегін тобырып, чадып пілбин осыпча, чис алтынға таянып, чарых чирзер таласча. Тастар аралай хара суғ, толғалып ағар хазыр суғ. Аны палғирға чоғыл, аны пиктер кӱс чоғыл. Алевтина Петровнаның узы чылдаң чылға тапталып ла одырған. Ӱгретчі тоғызында ол 30 чылға чағын істен салған. Халых тоғызын ідӧк ӧткін апарча. Чахсы тоғызы ӱчӱн Алевтина Петровнаны школаның, Пии аймааның паза республика устағ-пастаа аарластығ пічіктернең, дипломнарнаң кӧп хати таныхтааннар. Ӱгретчі хаҷан даа кӱстеніп тоғынған паза ӱгренҷілеріне тирең пик пілістер пиреріне прай кӱзін салған. Сағам аның чолын пасчатхан паза хада тоғынчатхан ӱгренҷілеріне ол тың поғдархапча. Алевтина Петровна мин кічіг полғанда пісті ӱгреткен. Піс идӧк чӧр турғабыс районный марығларға, ӱгрен турғабыс, хайдағ-да орыннар ал турғабыс. Ікінҷі чылы уже тоғын парим, педагог-психолог полчам анда. Коллектив пістің школада мағат. Прай ниме кӧңніме кірче. Тоғысха ӱгрен парим. Мағаа тоғыс хоостыра чӧпті пирче пірееде, хайди, нойма. Хаҷан нойма тіп пілбинчем, сурапчам анаң. Ачых-чарых совет пирер, тузалығ прай. Прайзы аны махтапчалар, пілістер мағат пирче паларға. Кӧбізі институттарзар поступать полчалар. Пӱӱнгі дее ӱгренҷілері аның чолынҷа парарларына ол тың ізенче. Аның холында ӱгредіг алчатхан ӱгренҷілері пос тіліне хынчалар, аны аарлапчалар. Анзы тізең, ӱгретчі тохтағ чох тоғыс апарчатханнаң пик палғалыстығ. А олғаннарның минің ӧӧн пӧгінім позымзар нимес, мин ӧӧн пӧгінім тоғынчам, минің ӱгретчеткен палаларымның пілістері пар ползын. Вот ол минің ӧӧн пӧгінім полча. Пілістері паза тӧреен тілге хынзыннар, хыныстары читпезін. Ол ӧӧн пӧгін. Аалдағы школалардағы ӱгренҷілер наа технологияларнаң толдыразынаң тузалан полбинчатханнары хомзыныстығ. Че Алевтина Петровна Кайдачакова осхас ӱгретчі парда, ізенерге халча. Олғаннар олаңай даа пирілчеткен уроктар пастыра хакас тілін мынаң мындар підӧк ле хынып ӱгренерлер, пос тілін ундубин, хаҷан даа аарлап чӧрерлер.